Pamiarsa, nincapnyané pangargan beras ring pasaran munggah kantos 14.000 rupiah akilogram. Pacang katampenin pemerintah Provinsi Bali malarapan makudang-kudang pangupaya. Silih tunggilnyané pemerintah Provinsi Bali pacang nglaksanayang intervensi. Gubernur Bali Wayan Koster maosang, selain saking kahanan ring lapangan kapanggih panincapan arga beras, nanging kawéntenan utawi stok beras kantun sida nagingin. Wantah ring Kota Denpasar sané muatang uratian sayan ageng antuk ngajantenang pangargannyané. Lantur ring kabupatén-kabupatén kauningin argannyané kantun sida katampenin. Memang ada kenaikan harga sedikit, tapi saya sudah cek, stok cukup, tidak ada masalah. Hanya di Kota Denpasar yang masih harus perlu perhatian lebih intensif, serius untuk pengendalian harga. Kalau di kabupaten terkendali. Strateginya apa, Pak, untuk mengendalikan pangan ini, Pak? Ada operasi pasar, ada, apa namanya itu, bantuan dari pemerintah berupa sembako untuk intervensi dari pemerintah provinsi maupun kabupaten kota untuk pengendalian harga. Gubernur Koster maosang pacang mautsaha malarapan makudang-kudang pangupaya intervensi pemerintah antuk nes pangarga beras sané sayan nincap. Pamargi sané kalaksanayang olih Provinsi Bali sakadi ngamargiang operasi pasar tur maning ngicénin wantuan sembako majeng krama. Utsaha puniki wantah pinaka wentuk intervensi pemerintah ring sajeroning ngajantenang arga pangan ring Bali, inggian ring kota wiadin kabupatén ring Bali. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.